Jamais Rigard ne partirait en voyage si elle avait entendu la chouette, ou bien comme un tic-tac d'horloge dans le mur, ou si elle avait vu un chat à minuit. Étienne riait de ses effrois, pensant que le danger n'était pas si menaçant. Elle avait cependant pris part aux réjouissances profanes du 5 novembre et attendait Jérôme qui devait l'accompagner au dîner au bal ce soir-là. Dès sa descente de sa Ford Grand Marquis, Rigard prit plaisir à voir les grooms qui, chapeautés et bottés, restaient dehors devant la maison, ou devant les parkings, comme des jardiniers auraient été rangés à l'entrée de leur parterre. À l'intérieur, d'un bout à l'autre, le bal s'agitait dans une drôlerie adorable, des gens riaient, des ombres passaient sur les rideaux, une agitation semblait emplir l'appartement. L'entrée de Rigard ralentit la danse de tous ces couples imaginaires, les égrena comme des fleurs, et vit tout d'un coup s'avancer, plus différente de tout ce qu'on n'avait jamais rêvé que ne sont les amants de la terre. Un mince jeune homme à la voix un peu chantante, en gants blancs. Si hubiera oído la lechuga, o como un reloj en la pared, o si había visto a un gato a la medianoche. Stephen se rió de su miedo, pensando que el peligro no era tan amenazante. Sin embargo, había participado en fiestas profanas de 5 de noviembre y Jerome esperado que era para acompañar la cena y baile por la noche. Tras su descenso de su Ford Grand Marquis, Rigarde estaba contento de ver que la campana, paraguas y botas se quedaron en el frente de la casa o delante de los aparcamientos. Como jardineros se han colocado a la entrada de sus camas, en el interior de una punta a la otra, la pelota lanzada en un precioso humor, la gente se reía, sombras que pasan en las cortinas. Agitación parecía llenar el apartamento. La entrada a Rigard de danza lenta de todas sus parejas imaginarias egrena como las flores, y de repente vio avanzar. Más diferente a todo lo que habíamos soñado nunca que son amantes de la tierra, un joven esbelto con voz de canto y guantes blancos.